Junta, building better Africa. Walelo pa 19 November 2025 masamba nchezo kumaso nyumba zinazolusa mawu zinalemba nkhani yakumangidwa kwa Kenneth Makina. Yeye dzina lake logwirira ntchito amachuka ndi dzina loti VJ Ken. Ambiri amene amajambulisa nyimbo nyamata amene amadziwika kwambiri ndi kujambula ma videos nyimbo zosiyana ndi nyamata waluso ndithu. So kumangidwa kwake anthu ambiri anazizimuka. Ine ndinaganiza zoti tibwere kuno timve kuchokera kwa apolisi akuno kuzera mwa mneneri wawo iye ni sub inspector Mlimbika Chibisa Mlimbika kuti atifotokozere zeni zona za nkhani imeneyi ndizotani. Ngakhale tinakwanisa kuwerenga ndikumvako kuti nkhani yake ndiyokhuza kuti anazembesa mwana komanso ndikumagona naye mwanjira ina kupanga ubwenzi zomwe ndizosusana ndi malamulo a dziko lino chifukwa mwana amene ndi wochepera zaka 18. Dzina langa ndi Abel Zulanga. Takhani pompo ndifuna ndicheze ndi public officer amene ndi sub inspector Chibisa Mlimbika. Mene ndinanenera ndili kuno ku Ndilande Police kuti ndicheze ndi mneneri wa polisi ya Ndilande Yowanda Chibisa Mlimbika. Nkhani yomwe yavuta kucha kwa mama wa lero. Sub inspector Chibisa titokoze kuti mwatilandira kuno polisi. Ndili munthu wa busy kwambiri. Zikomo kwambiri. Choyamba tikulandireni ife Mibawa. Zikomo kwambiri kuno ku ghetto. Kodi kuno ndi ku ghetto kuno? Kuno ndi ku ghetto. Chabwino. Ndithu Ndilande Police Station. Zikomo kwambiri. Zikomo. Kucha kwa mama wa lero. Chifukwa tiyambire pamenepa. Nthawi mwina ikhoza kutichepera. Social media komanso nyumba zolusira mawu zinatentha ndi nkhani yokhuza Kenneth Makina amene amadziwika ndi zina kuti VJ Ken kuti mukumusunga polisi ya kuno. Ndikufuna inu mundisimikizire pamaso pa Amalawi nkhani ndiyoona. Choyamba tinalandira ndithu ripoti pamenepa ndithu pakhale pa Monday pamene date ndithu inali 17 November. Koma tisanabwere ku report iku ndisimikiza kuti ndizoona adi kuti mamsunga zomwe zamvekazi. Nkhaniyo ndipo ndiona. Tipitendo ku report iku. Ifeyo kuno ku Ndilande Police. Chabwino. Tikusungadi mzibambo waluso amene ndithu timamudziwa kuti ndi videographer komanso ambiri amamudziwa kuti ndi influencer pa social media apa. Ma platform monga ngati Facebook komanso achina TikTok. Chabwino. Ndithu ameneyo dzina lake ndithu ndikukhala Kenneth Makina wa zaka 30. Zinayambira pati kuti munsunge? Tinalandira ripoti pakhale pa 17 imene inali Monday kuchokera ndithu kwa mayi wina amene dzina lake tisankha ndithu kuti tisamtchule amene amakhala ndithu mu Ndilande mwathu momwemo. Anabwera pano ndithu ndikamtsikana kena kazaka 15 kale mu uniform ndithu ya school ya primary school. Mzimayi amene anasadandaula kunena kuti mwana wace wamkazi yemwe ali nzache wa mwana amene anabwera naye kunokoyo sakupezeka pa khomo kuyambira Saturday tsiku lomwe linali ndithu pa 15. Ndipo akuti sanabwere pa khomo kuzagona Saturday limenelo kuzafika Sunday mpaka na kuzafika Monday. Nthawi yonseyo kuti iwowa ali ndithu kalikiliki kuimbira phone abale ndi pafupifupi masiku atatu amenewo. Pafupifupi ndithu masiku atatu amenewo. Pamenepo kuti iwowo ali ndithu kalikiliki kuimbira abale ena ndi ena kuti mwina make kutheka kuti mwina mtsikana wawoyo akupezekera kumeneko. Koma ndithu zinachitika ndithu monena kuti sizinali chonchonso yayi. Azibale onse anakana kuti ameneyo sali kuno. Ndipo pamene iwo ndithu amayamba nokufufuza ndithu kwa anzache amene amapita nawo ku school ozindikiranso kuti ni Monday ali ku school kumene azipita ku school. Ndi pamene nonso pano ndizotheka kutchula school yomwe yakuphunzira kapena tintetezeso school yonso tisayitchule tintetezeso mwanayi kumene akukhala koma ndi wa primary kumene akuchokera mwanako tisachule dzina la mwana makolo ake tisachule zimene tisachule school so tisachule tinteteze mwana koma class yomwe ali tichule class ilikoza kutchula mwana ameneyo ndithu ndi wa standard 7 okay ku school imeneyo. Chabwino. Ndipo ali ndi zaka zokwanira 15. Okay. Yes. Ndipo adabwera kuno kuzadandaula na fotokoza ndithu kunena kuti mu ntchito yosaka mwana wawoyo kufufuza kuti kodi nkotheka zinthu iye ali kuti nzache uyu ndamene amayenda naye ndithu nzache waponda apa ndaponda namene anauza mayache kuti sanabwerebe amene yero nkutheka ndithu kuti ali kwa VJ Ken ndi nzake amene yoyo wauza mayi yake. Yes. Mpamene amafusa kuti VJ Ken amene ndiye uti
pamene kansikana kamafotokozera kuti ndi nzache wa iyeyo akumacheza kwambiri masiku ano kuti kunyumba kwekenso ulendo wina wake ananditengera tinapita kumeneko ndithu limodzi ndinaperekeza mzangayo. Amunafika pakhomo pake amayi aja mpena kuti no, I think iwe datiye ku polisi pamene amathamangira pano kudzachita ripoti. Ndipo amene watinalandira kuno limenelo likhale lolemba 17 okay chabwino titalandira kuno ndithu tinakhala nawo pansi kuti timve kuti kodi makamaka dandaulo lawo gwero lake mukuti lili pati pamene amatifotokozera kunena kuti mwana ameneyo anachoka ndithu Saturday pa 15 pa khomo kuchoka ndithu ngati kuti wapita kosewera ngati kwa anzake lokhala weekend koma nangodabwa kuti mpakana ndi usiku wonse mwana sanabwereso. Ndi pamene amamba kusakasaka kuti kodi ali kuti koma anadabwa ndithu kuti Sunday sanabwereso mpakana Monday pamene amabwerano kuno kuzadandaula. Tsono ife titamva ndithu kuti khangati pakutchulidwa munthu amene mwina nkudziwa kuti mwanayo akupezekera kuti nthawi ngati imeneyi tinadzindikira kuna kuti dzina limene mukutchula ali ndilotchuka ndithu ndira munthu odziwika malimva. So VJK logwirira ntchito koma lake lenini kukhala Kenneth Makina. Chabwino ndiye pamene ife ndithu tinasakasaka poti anthu otchuka wasavuta kuwapeza macontact awo pamene timapeza nambala ya bambo ameneyo ndipo tinamuchitira lamya ndipo iyeyo tinamupanga summon kuti adabwera kuno ku polisi ndipo bambo ameneyo ndithu sanachedwe anathamangira kuno ndipo anabwera ndipo tinamufunsa kunena kuti mtsikana otchedwa wakuti kumudziwa ili ndilolemba lomwelo lolemba limenelo ndipo amene ndithu amafotokoza kunena kuti mtsikana ameneyo ndithu dzina limene liline ndi mtsikana ameneyo ndikumudziwa anavomera. Chabwino okay ndipo tinamufunsa ndithu kuti mudziwa motani anafotokoza ndithu anamasuka ndithu ndikuti fotokozera kunena kuti ameneyo ndithu pa nthawi inoyi ndi bwenzi langa ndipo timakumana ndithu pakhomo pangaso amatani amabwera ulendo winaso anazabwerapo ndi ndani ndi nzakeyo alipompo tsikana wina uja. Ndimafuna timvese VJK anavomera kuti amene ali bwenzi lake pamaso pa amayiwo komanso mwanayi kwa basi. Chabwino ndipo ifebe tinafunsa ndithu kuti titazindikira bwino lomwe kunena kuti kodi ubale umene akunena iyeyo kuti ulipo pakadali pano pakati pa iyeyo ndi mwanayo ndi ubale wa mtundu wanji. Ndipo mukucheza kwathu ndi iwowa bambowa anafotokoza ndithu kunena kuti ndi ubale ndithu woti ndithu wachibwenzi. Ubale ndithu ndipo kupanga admit kuti ndi chibwenzi chake mwanayo bwenzi ndithu. Okay. Ndipo ife tinafunsa kunena kuti bwenzi lanuyu ali ndi zaka zingati madziwa pamene iwo amanena kuti bwenzi langa ali ndikudziwa ali ndi zaka 18 ali ndi zaka 18 ino mboni umene woti iyeyo ali ndi zaka 18 anakuonetsani iyeyo pozindikira kuti mwina ndi waku primary ali standard 7 komanso mwina kuchitira kunena kuti mmene akuonekera iyeyo pamene iwo amafotokoza kuti ineyo ndikaonekedwe kake ka iyeyo kama ndisandikayikisa nthawi zina ndipo ndakhala ndithu ndikumfunsa kunena kuti koma makamaka zaka zako ndi zanji makamaka chifukwa ni makhala kuvomereza kuti amakayikira kuvomereza ndithu kuti amakayikira anavomera ndithu kuti amakayikira kuti ndi 18 years amene wanavomera ndithu. Chabwino ndipo titafunsa ndithu kuti kodi mmene mumakayikiramo munapangapo kena kalikonse kuti mudzindikire kwenikweni mwamvemvemve kuti iyeyo nkukhala wa zaka zanji pamene iwo amanena ndithu kuti kumeneko sinafikeko komabe ndinangokhulupirira kuti wanena choncho ndiye kuti iyeyo zaka zake ndiziti ndi zimenezi. Mwina atili pompo ananena ubwezi wawo kuti akhala pa ubwezi kwa nthawi itali bwanji. VJK ananena kuti ubwezi akhala pa ubwezi kwa nthawi itali bwanji. Nthawi makamaka yoti akhala kwa utali bwanji mwachindunji sanafotokozere bwino koma anangonena ndithu kuti adziwana ndithu timawiki tomweti posachedwapa. Chabwino ndithu tayenda bwanji kufika pamenepa kuti mpaka munthu mumusunge wavomera ngati apolisi munapanga zotani? Ife monga apolisi ameneyo namusunga ndithu muchitokose mwathu pomuganizira kunena kuti malingana ndi malamulo mmene akuchitira makamaka tikapita ku section imene makambapo timayitchula kuti Child Protection Care and Justice Act imene ndithu tikapita ku ndime namba 78 imakhala ikufotokozera ndithu kuti yense osunga mwana opanda chilolezo cha makolo ake kapena awo amene ali ndi ufulu olamulidwa ndi boma kapena udindo
oti ndi makolo ache kapena ndi oyang'anira pa chizungu timati guardian wa mwanayo, ameneyo ndithu akupalamula mulandu. Ndipo pozindikira kunena kuti malamulo amanena kuti mwana ndi yense amene ali ochepera zaka 18, ndipo malamulo amankeranso mofotokozera kunena kuti yense amene ali ochepera zaka 18 alibe chiganizo monga munthu, pakuti iyeyo ndi mwana, ndipo chilichonse ingakhala atavomera mwanayo sichitengedwa ndithu ngati kuti wavomera chifukwa chokuti iyeyo ndi mwana. Lamulo limeneli ku act imeneyi limafotokozeranso ndithu kunena kuti yense osunga mwana, tikamati mwana apa ndikuti tikuthandiza wina aliyense amene ali zaka 17 kutsika m'munsi, ameneyo ndithu opanda chilolezo cha makolo ache kapena amene ali ndi udindo omuyang'anira iyeyo, ameneyo ndithu watsemphana ndithu ndi malamulo, ndipo wapalamula mulandu umene ndithu umatchedwa ndithu kuti child abduction. Powunika ndithu kuti iyeyu malingana ndi kafukufuku wathu kucheza naye iyeyu komanso mene nkhani imakambira kuchokera kwa makolo ake amene amatsimikizira kuti mwana ni masiku ati amene samapezeka ku nyumba, zimaonetsa ndithu kuti mbuyomu pa 7 Novemba bambo ameneyu ndithu mwanayu adakagonanso ku nyumba kwawo, ndipo mayi acheso analodabwa kuti kodi iwo wapita kuti, koma mawala ake ndi pamene amatulukira. Ndiye zimaonetsa ndithu kuti ka background kalipo ndithu kunena kuti mwanayo ndithu amapita ndithu kwa abambo ndithu ndikukhala ndithu kumeneko ndikugonako ndikugonako kumeneko. Kodi munakhala ndi nthawi yocheza ndi mwanayi? Mwanayo ndithu ndakhala amatichani yocheza. Mwanayo wapezeka dzulo chakuma sana maola ndithu olowera kumadzulo tizidi cha ma 3 ndi pamene mwanayo ndithu amapezeka. Anabwerera ndithu kwawo pamene amamufotokoza kuti ima yako ali ku polisi, ndi iweso kuyenera kupite kuti kumene kunkhani zake ndi zaiwe. So mwanayo anafika ndithu kuno, ndipo titamufunsa iyeyo kufotokoza kwake anapezeka ndithu kuti wavomera kuti amakhala ali pa ubezi ndi bambo ameneyo VJK. Yes, komanso ndithu kuti nthawi zina amatha kupita kukagona ku nyumba kwake. Ndipo anafotokozera kunena kuti tsiku la Saturday analinso limodzi, koma nkufotokoza kwake amanena kuti masiku enawa sanali kwa iyeyo, yaya anapita kwa anzake kukagona kwa anzake. Koma aba anavomera kuti pa 7 anakagona kumeneko, komanso Saturday analinso limodzi. Komanso mwanayo anatsimikizira ndithu kuti bamboyu ndi bwenzi lake, ndipo ndithu anatsimikizira ndithu kuti mchitidwe ogonana ndithu ukuchitika ndithu pakati pa awiriwa. So kufika pano inu ngati apolisi muli ndi information yonena kuti VJK wavomera kuti mwana amagona naye, komanso mwana anavomera kuti anthu amagonana kwa basi. Ndi milandu yanji yomwe atsekulira komanso kupita ku court nkhani yathamanga kwambiri fale lomwe ndikapika ku court ndimafuna ndi chidwi changa chitamenepa kuti kodi speed imeneyi bwanji wagwidwa anthu amayembekezera kuti 48 hour rule yomwe imakhalapo koma mulandu wathamanga akafika ku court. Choyamba tifotokozere milandu imene ndithu tatsekulira bambo amenewa. Mulandu woyamba ndi omwe ndimafotokozawo kuti ndithu osunga mwana mokakamiza kapena kunena ndithu kuti abduction kapena kusunga mwana mophwanya malamulo. Mulandu umenewu ndithu ukupezeka ndithu pa section imene ndimafotokozeramo. Komanso mulandu wina ndi ogonana ndi mtsikana wachichepere woti ndi mwana akuchepera zaka 18. Mulandu umenewu ndithu ukupezeka pa section 138. Tikafundula ndithu buku la lomwe limakambapo ndithu makamaka pa zilango buku la loyendesera malamulo a dziko lino. Ndipo milandu iwiri imeneyi ndi imene ndithu akakhale akuonekera nalo khoti bambo ameneyo. Tikupita kumapeto macheza athu, koma ndimafuna ndifunse kuti zikuoneka kuti milandu yogona ndi ana amene ndiochepera zaka 18 kapena kuti yogona ndi ana kumene ochepera zaka 18 ikuchulukira kwambiri. Anthu akumafunsafunso kunjako kuti akuyenera kuti azitani akapeza bwenzi, chifukwa chonena kuti mabwenziwo akumapezeka kuti akumakhala ndi matupi otambasuka omasuka, mwina maonedwe mwawo anthu amaona kuti amwina munthu ndi wankulu, koma pakuti pa nthawi zikumachitika tuleti. Munthu akuyenera kuti atani malingana ndi malamulo. Choyamba taziwisa Malawi kunena kuti malamulo akuteteza ana, ndipo mwana saloledwa kugwira ntchito yopyola msinkhu wake
mwana sakuloledwa kuti agonedwe kapena kuti alowe mu ubwezi wogonana ndi munthu wina aliyense chifukwa chokuti ameneyo ndi mwana. Ndipo mwana tizindikire kunena kuti ndi ndani. Malamulo ndithu akufotokozera bwino lomwe kunena kuti mwana ndi yense amene ndithu ali ochepera zaka 18. Malamulo oyendetsa dziko lino akutero. Ndibwerezanso, mwana ndi yense amene akuchepera zaka 18. Pozindikira chimenechi, teni tonse amene ndithu tikusaka bwezi tikakumana ndi mtsikana amene ndithu tikumukayikira kunena kuti uyaoneka kuti ndi wachichepere, tiyeni timfunse kuti kodi national identity card yako ili kuti. Nzofunikira kutero. Chaunzika chija chiphaso. Tione chimene chija chitipase ndithu chitsimikizo kunena kuti ameneyo ndithu zaka zake 18 zinakwana, chifukwa NRB sapereka chiphaso chimene chija kwa munthu amene ali ochepera zaka 18. Yense amene tikumukayikira kunena kuti uyu ndi mwana, tiyeni timufunse atiuze chiphaso. Ngati chiphaso anganame, chifukwa zimatha kutheka kunena kuti wina mwina nkutheka kuti wanama, zimatha kuchitika pa zifukwa zake iyeyo wopokhala mwana. Tipeze njira yonena kuti mwina tizindikire mwina wapeza mwina abale yake kaya aphunzitsi ake amene kuti mwina tisimikizire kunena kuti iyeyo zaka zake kuti makamaka zili pati, kuti tipewe milandu ngati imeneyi. Chabwino. Ndithu. Takuthokozani kwambiri potipasa mpata kuti ticheze. Zikomo kwambiri. Chibisa Mulimbika paja udindo timati sub inspector. Yes. Chibisa Mulimbika tathokoza kwambiri potipasa mpata. Ndino munthu wa busy koma potipasa mpata kuti tibwere ticheze. Yeah, ifeyo ndithu ikakhala nkhani yokhudzana ndi inuyo sitikhala busy ya. Chabwino. Ndi chifukwa chake tili pano kucheza. Tathokoza kwambiri. Next time muzatipezeso. Zikomo kwambiri. Zikomo. Mmenemo ndithu ndi mmene tamvera mwina ena makayikira koma kuchokera kuno ku polisi akutisimikizira kuti nkhani imeneyi ndiyoona. Dzina langa ndi Abel Zulanga. Bye bye.